Juli beda. Bukurra nanggo saksi. Bukurra. Bekena ro naini ro bisi power energi dong naini. Bisi energi dong naini. Hi guys, good morning. Pin konse nang ramon ko daw kalang boro YouTube channel ni pay janane pin konse bora pin thawai daye jeng exactly Kokrachak town out dong piar na. Tu podong warna ne ngamala na lang mata na ha. Sabon apa sih jeng gari kene kasin daye. Ini gari ada na piar na, ampai jeng gari ya wah dai thang kasin deng ara. Jeng ne binar na ne gari ya. Special SC kena ara ya. So guys, binify gari ya parne menlar na ne gari ya last la piar na gari parne ya. Ini binja piar na last gate jodoh ho. Binify gari entry jane menlaw ini betawai lang sigor na ne. Bisi banggar jeng pura ne. Eri jaya piar. So jeng betawai lang jeng metan share na. Bisi bang kini hai betawai lang nise. Finally ada rasta, mana ada kata rasta sosis river nah, tayo sampai tangga sini dong.
So finally जों मोनफैमारबाय आरो ना नैबेनो लास्ट जाहैसिगोन एन्डिंआवहा जों सफैनो हाबाय नै ससेल'सै आरो ना एसे नैबेखौ मोनबानो जास्ट जोब्बायानो होनना बुंदों आरो स' मोनफैबायानो होनना बुंदों टेस्टि दङ आरो ना जोब्बायानो जोंना फाइनालि मिशन कमप्लिट look at view wow mission complete बेसेबांसिम फैनांगौ फैनानै गाखोनानै सफैनो हाबाय आरो दायो बेसेबांखिनिखौ सफैनांगौमोन जों बेसिमहालागै फैबाय स' अबस्था गैखालानो जास्ट गोलोमजोबखादों आरो फाइनालि नै जों बेसेबां गोजौ सफैनो हाबाय नोंथांमोना बेकग्राउन्ड नायनो हागोन लागायावनो फिउस होनानै थाबोबाय